Минен, сахасыра информационной бери күнүскү тахарытын көрөгөт студияга Татьяна Филиппова үлелибин. Бучастагы сүрүн сонунары билсин. Аспыцукага алто юр бахарын умурдулар. Алдан оройонугар үс саңа бахары болдулар. Нюрболугар сүйүү эби ахын белемнир кампания сагаланна. Кахайсывалар быйыл да бәйе үннербит бурдугуттан семелен халлар. Хатын уутуттан утақ сийни үрәк балыга 10 тондатын сонун продукция. Горный улугар олохтоқ аян тутан тахарачыларга бастыкы күн күрес болла. Республикага оюр отуну муларыны бүгүн сухалышта муньягар жүлестилер. Онна ихтиндер биттеринен былыты эререн ардагы түхөрөр икки сөмөлөтү көтүттүлөр. Иннегинан 15 бахары кайдылар, алтаны умулардылар. Олда боллар тыл түхөн уоттарганы турар. Сарсын согурунгу диекеттен сиз былыт келен ардак багар өлөхүмө луугун тарыйга ден сылыктылар. 11 бахары мурураха жабыт. Окулдук Алдан району бар, Намга, Нюрункири району бар, Элехма району бар. Томпа району бар, Усмай району бар. Чуй үлелихи жалдар бу нам оны хаңалас улустырга депен багарылган. Манитанга гарахан картина бу бейгі соғыру району бутар балалар. Ол кодук Алдан району бар, Нюрингри оны Элехме. Эти курдук Аспыцукага республикага 500-тен тақса гайен нәх 6 ойур бахарын умурордулар. Маны серге Алдан районугар тыхынчы 304-ден гасерге 100 саңа бахары булдулар. Бүгүнгү күнгө барата 4-6 тыхынча гайеннек сүрбалта уюр бахары белетенер. Алданга агыз Нерингрига 5, өлөхмөгө 4, усуянага томпого 2-ли, жаңыга намга усмаяга хаңаласка эбен бутантайга 1-ди бахар күйдөпчиленер. Уоту каптатыга 200-чө кихи үрбекке техника үлөлдир. Балагыняны 16 салгын суднатынан үйхеттен кетилдер. Уоту умуларыга 6 көтөр алы туханалар. Онтон Якут лес ресурс терилте үйе бүлүтәгі салатыгар 34 кихи үлелир. Ойурга бахар тақсыр түгенігер сетте тарақтар, сетте темир көлі, мотордақты үлеға туханарға бәлем тұралар. Куранақ әтінкенне үлехеттер бұру тақсықытын бәрі-беркелі сөмелетінен улу сирин отын керейелер. Уоту бақсаучыларға кыхынары сайынлары бұланнақ әлбәқ үле барда, ол курдук байыстар ойурга уоту тоқтатор арыттары минерализовандай балаханы тыяға суолы ехен орарға өрендилер, күйі оғу әрчейділер. Оны тәне бұйыл айылғаға қырыстабылақтық сыйханнағарға ыңырар ұгуяр отут баннеры иллилер. Кәндікі ғыларға ұтықтан әрақат ебіт. Жон бұрыйттан хин ары тоқтадылар, жон білелілер. Оғын оты хеми әрақтақ болуқтарында да, баға яқының тақылы мекірілі тақаһы жұбыттары. Бұ әтіндер мантан хайын әтін түстіңінен жа жалған түйәрігер онына кәлінгі ғыларға бі бағадар бұ тақар болылары. Тоғатын мүлбәдің ғынан баран бағар тақар әлбір әтін ғағаны. Әуелі сақараналарға патруль күнә екетер. Оны оттан базировка бәйбетегенім бір түлі темек әлін тұрар оның үші түргендік тақарға дегені бағар болып түсіріген. Нюрба улугар сүйүү ахын белемнир кампания терилен үлелебите быйыл бехис сыла. Ыхы үлете терехин нәхтик баран улу солоктоктору быкыхын эмие абрамыттара. Быйыл терилте ылар үйнүтүн эмие бейете олордубут бурдугуттан семелен ыхан сагалата. Тесирин түбүктөх үлетин Күннай Антонова билгинерер. Нюрбатагы сүйүү ахын белемнир кампания үлеттере быйыл хар халың болан. Бааналары кахаңытагар дөр курандар сиккаттар ытыгар семе ытыгар үлелебиттери неделе болла. Түннерік кісменанын үлелен номно сүйсіке ғасир ұғылы бұд. Барыта үсіз бұхон ғасирге бұрдық ұғылықтақ. Түйін ұспап бұд, оны көрі өқі пастаяна контролу ұқын ады бұд. Негінен күнішкі жонлары ғалылар түйін бола дейшкелен дәққа бұд. Бес перері бөлі бұд, бес студиян кәдің үлелі әйдер бейдірі правалақ. Ол основно өтуі көрер, мен бәйімі правалақпын тейге тәғыға жағы бұд, оғылыры тұрақтыр көтін Былгы хыга 2 сылын бәйлері үйіндер бітсемелерін тұттасыл жаллар. Бұ білден тұрар сыын үрдіу тұрар кәмегер ордықта бұғастақ. Маннық неманнан үз түйет сыл тұғаны қасөп. Әл бағылла отым 6-тон түйет ға ғылдан тұрар ол. Бұйыл 4-дүс сыла. Егеттен патсеман ұруқтақ бұд. Оты үшін еделі құдық қаллан тұрдағына тұқты мәхеддәу әтәтін бүтір еқпіт дейін. Нұрбол ұғығыр сүйеғағын білімдер кампания әлбәқсыллағы ұт олордуға ме қағызда сылын үлелі әр. Оттың ұлы сүрдінен әлбәқсыллағы ұт әлбәтіге қодуғаны қойынлары ғеме бұланына ғолы барар. Қодуғаны қойынлары ғ Лаборатура, Нюрбинская кормовая компания, был рын, алтотонна хеме хомуян, орион, алтотонна хеме лахпит, бу хеме витнен беге
Хиританга ставок, когда гар вреда день, мне бы нюрбинская кормовая компания съела товар, буманан кодуганы кюхун хиртонгута, тохта испупут, он испупут, бу кетянкура джабут, был гатахсита на хачугей. Нюрболуху гар бурдык гыта тюмиктеннаға нәсилеске оны сенашка кирехтіра. Маны сәрге бұйыл гыттан аны мәтчерінгері қойынларыға. Саңа бұрайек бұхытнан бұланылнанлар бөттігір әме үлі сағалыныға. Күнне Антонова, Геннадий Матвеев, Нюрба. Ухы кілін округка үлелер бұлғучылақ медицинская страховка пондаларын регионнар иккердаларын ағы координационный сәбетін мұняға болды. Күрсігіге страховкалақ Джон Брабын көміскүр тәрәхіні бұл салаға үлелер соқонлары сайды тула ұрыттылар. Саха Сергер Булгучулах медицинская страховка лахан пондата терилибите был отуцила. Букем устата терилте пытулетин, ситихитин, мустубы джонго билихиндертилер. Федеральный фонд юбилейнин хатам механовска на этом первичное сожительство отделение Халлан, межрайонное травматологическое отделение Халлан, он то, там, ты, не улучшили гарбасты, когда мы ехали компьютером, там могли кенен туран, антоном, ладно, там МТМ это было, блин, стандартно, клиническая рекомендация, она была, там, сади, бах. Горный улугар был урбан слабилерилен, он нас их нахтерехни угустики таллар. Бу кюнерге ан бастыкетен олохта хаян тутан тахарачлар орталоргар, өйдөбүнүк оңхуктарга күрөхтехини теридилер. Белетуген олохта продукция элбетер туризм сайнара сорукта болла. Терехинге бир корреспондент Аида Нагавицина сыртта. Олуска туризм сайдытыгар келбит ылжаттар өйдөбүнүк белехтех, үтү өйдөбүлөх бараларын ситехер сылтан. Аяр таланна жаны түмен улус олугун сирин отун кепсир, анал сувенирне оңхуктарга ан маңнай күрөх терелинне. Бастагы холону бу болон нахалба хучасник болот, хуончу участник бар. То хорохтор учебатык белемнен миттер. То чорбатон этихэп бу центр дополнительного образования олорукта үлелир. Терлитебит хаста халы бахаджарктанар бо теманнан олиген тур көстөн нигер кинер сувенирдар тупсай тупса нигере оннотон миге хатуристтарга олус табгастах атыга барын септи ханан саналатыбыт. Бу биги открыткалар бы сувенир открыткалар бы саха синин туны бар гону гунун туны бар а так дальше атын улустыр туны аңарар кынавыт. Нам игер шоколад бар. Была жена станок работ, а рахана некоторые некоторые толку дан бывает он работ. Бог холовор, сетах ароматизатор, мане масинага джига ока яхаб. Быстапкага джекергеннен кыттакеллер. Алексеевтер джекергеттере катын утуттан утагы, сийни рөхсөрдөн уттан катырылыбы балыка калан бастын гастросувенир номинация кыйлактарынан болулар. Сийнеттен келбит бу солого тухтары сордог норо каптигина бы, то на бу карагана сюстю грамгана бу атылыбы каптигина мутсе. Кене морозилкага бир сыл хранис болынсе, антон холодильникка сюрбе суткага. Например, любой турист тастан келлагане бу сийне Рускут уракет туга балага каннеги дитане бие бо сордан мутнан кен туттабат онна бо маннек белакунок потенсек. Семён Данилов атана школа хеттисклаган юрнечта Герман Бережнев номно Россия тахмнах индике харды юниордер күрехтерин кыйлаган. Быстапкага банса Жапон технологиятынан үнерилебит бержигес махагалан кепсен бес тыгынчала анал бирии онна бастын сувенир автора атылла. Бу деревья бонсай ден, оно бәті философия лақ, оны нар кыры болы. Оны иеті кыры болан, силе кыры болар, оле наға үммет, нар кыры болар. Тәхәджі тұрғынып, там, полкаға, верандаға айын тұрғынып. Олу сайдытын, олығын жағын кепсир өйдөбүнүк сувенир оңхоктар, сайды тұралар гаранан, манны көрек сылына айытылар гар, бұланнанна. Аида Нагавицина, Иван Слепцов, Горнай. Бир келим экзамен бастыкы түмүктере билинне. 12 оо экзамени 100 балга суруйда. Бутухунан Илдархан Эсен Николаев телеграм каналыгар ийтиндерде. Литература предметигер 100 баллы бүлүү менге хаңаласулуустарын Нерюнгри Мирней кураторлору ылдылар. Географияга Муңутур балга Жукускай курат лицейден Сергей Куркутов, химияга Нерюнгри 2 номердеги гимназиятыттан Артур Кувандыков, оннан нам 2 номердеги оскулатыттан Юрий Марков суруйдулар. Маны сәрге ити предиметке 19 үрнәчі 9-тан тақса балы, 3 үрнәчі 9-9 балы сетісті.
Санатар боллақа келім экзамені сүйіз балға тұттар бұтоғыларға Иллера Сылтан Илдархан сүйіз тұхынша сол көбай сумалақ біремейді тұттарылыр. Ақсыз түгілін болары тұрар Азия оғылыра спорт ойнуларғары бүлі ұлуғыттан кітайчыларға сүймірдәхін бола тұрар. Оғылыра арас сірінен әрчілілер сүйруге бүліттен 2 ол қамандағы керері сетісті. Спортсменері кітары Диана Алексеева күрісті. Икки соустата белемненен арас тахымнах күрәхтерге үчөй көрдөрүүнү ылан Бүлүлуугуттан сүйрүү көрүңөр Владислав Данилов, Онна Андрей Буслаев республика чейин көмүскүяктере тренерынан Туяра Рожина болар. Мен олаттарым Данилов Владислав 400 метрага, Онна 400 барьердах сүйрүүгө кыттынылыга кенеттон республикага кекке билер. Антон Буслаев Андрей бәді дегенше 500 метраға, онына 600 метраға сөбілән сүйрер. Онында ме бәдің қығынан күттінілігіға, онына көрдірүйтін көрдірүйіға ден олаттар бар әрінәбін. Төхеді қылғыз береме қалылар олаттар білеген күйістіяқ білімнен ене ағасыл жалылар. Ан бастығыдың күттар болан олыз долғыялылар, оларен әлбәқ көріқтігігі сылжыбыт болан сетігіге әрілі Сүйрүүгө мен 12 аспыттан жарыктанбадым Туяра, Рожина Туяра Ивановнага. Көрөктөн келбидим, атуура таагыта онуна сборторго арыппытым. Город Саранск, онуна город Кисловодск. Этесиз, онуна этесиз барьерами көрөктөспитим, онуна кенерге басты эмес салбытым. Онуна эстафеталаапыт 4x100, онуна 4x400. 4x100 үйсмес салбыт, 4x400 түрдүстөбүт. Сборго 3-7 жибытым, 3-7 келбидим. Әлбі қопыт ұлынды мен, тұққа ерге білім мен. Ерсі ауылға бар ұппыт, күріқті ә, сіресескеге. Онында үсті бетіне тұққа үйісті әуіппет. Бұтым үргітші сұранысқа бар ұппыт, сбордына. Бір үй. Бұтым үргітші Санкт-Петербурға бар ұппыт. Оны мен түгінші 500-ке үйісті әбетім. Манытағынан бүлі ұлуғыттан мастер дығыға, техвандуға, көңіл тұстуға бейді ол күттіға. Диана Алексеева, Накенти Колесов, Бүлі. Күніскі тағарыны манан түміктей бүт, бейге берелер бітен көтіп бүт болла қытына сайт бұтығар, социальный сетемлерге төліпен сұғырыдығар көрі өрің. Аны мантан кеха 6 мұндағы сыңар часқа көрі өргетін ұмнымаң көрсе қадері.